Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 9 Zanvye 2023. I en plezir pour mwan avek ou. Pour konmanse, nou a bann pwen prensipal sa bilten. Zofisye Minister Lanvironnman in dir ki sitiasyon dan landrwa kot lakonpannyen CCCL pe kas ros Petit Paris i anba kontrol. Zot in al vizit sa landrwa e fer diskisyon avek zofisye CCCL bomaten apre ki delo lapli e later rouz ti ganny vwar pe devide dan sa landrwa yer. Voler in kas trwa laboutik dan Victoria Arcade yer swar e vol larzan ek serten komodite. Trwa dimoun in ganny arete. Stasyon servis tenny dife sovtaz Anse Boileau pou fermen milye Zanvye e bouz dan nouvo stasyon ki pou ouver Anse Royale. En group etidyan lekol ladans pe swiv en latelye 5 zour avek en danser renonmen sorti Lonn. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Departman Sanzman Klima dan Minister Lanvironnman pe drafte en seri rekomandasyon pour lakonpannyen ki prodwir bann materyo konstriksyon CCCL swiv, sa avek bi redwir lenpak ki son aktivite kas ros i anmennen lo lanvironnman e osi lo kominote. Sa bann zofisye ti al vizit sa landrwa Petit Paris bomaten e fer diskisyon avek zofisye CCCL swivan sitiasyon sa bann dernyen zour kot delo lapli e later rouz in kontinyen devide sorti dan sa landrwa avek lapli ki'n tonbe. Sit kot lakonpannyen ki prodwir bann materyo konstriksyon CCCL i kas ros in redwir en gran kantite konpare avek sa bann dernyen zour. Sitiasyon dan sa landrwa, sirtou yer, in en konsern pour bokou dimoun, kot bokou i vwar sa landrwa konman en eyesore ki deplizanpli pe vin en menas pour pei. Se pour sa rezon ki zofisye sorti Departman Sanzman Klima ti vwar li bezwen vizit sa sit Petit Paris pour vwar kwa ki pe pase. Fodre note ki nou lekip pa'n ganny lotorizasyon pour antre dan sa landrwa pour filmen. Swivan vizit e diskisyon ki zot in annan, zofisye prensipal dan Departman Sanzman Klima, Jean-Claude Labrosse, i dir ki tou keksoz i anba kontrol, kot i annan bann mezir prekosyon ki sa lakonpannyen i deza annan an plas pour minimiz lenpak ki sa aktivite kas ros i kapab annan lo lanvironnman. Sa i enkli bann basen ki ganny konstri pour atrap bann later letan landrwa i inonde pandan letan lapli. Ki ede pour si oule trap bann sediment ki sorti anler, ki anpes li desann pli ba pour si oule al dan lezot water body. Me nou'n vwar pour ki i annan serten sa bann sediment i pa adekwat, i annan serten features dan sa bann sediment ki manke. So, i bezwen ganny ranforsi, i bezwen ganny mete byen pour li kapab vin, si oule, sa landrwa kot ou kapab redwir sa lenpak byen. So, i annan plis efikasite. Ou'n dir sitiasyon i anba kontrol, savedir napa okenn rezon pour dimoun konsernen avek sa devlopman isi? Well, ou konnen, en keksoz ki aparan, letan ou pe regard sa quarry lwen, ou pou war en scar. Ou pou war pour dir en montanny in kase, ou pou war. Me ler ou ariv de pre, i annan bann ros, i annan bann glasi, i annan bann cliff ki si oule, ki la, me i en pti pe pli ba. Me i pa vedir pour dir i napa serten mezir bezwen ganny pran. Enn bann keksoz ki nou'n demann zot pour fer, ki nou pou si oule strict lo la, nou pou si oule monitor byen, se i bezwen plis sedimentation pond ki nou pe war. Pour kapab filtre si oule sa ki sorti anler, e avek sa bann sedimentation pond, met bann filter cloth ki kapab vreman trap sa bann sediment la. Msye Labrosse i dir ki aktivite pour replant bann pye dibwa ki'n ganny koupe dan sa landrwa i osi devret ganny akselere pour ki sa landrwa pa reste sitan ekspoze. Letan ou pe operate lo en quarry, petet ou annan, ou pe operate, ou annan mouvman, e i pa pou fasil pour fer rebwazman cancel oubyen fer rebwazman, sirtou si ou pe servi sa area konstaman. So, ou pou bezwen annan bann schedule, ou bezwen annan bann fason fer pour ki ou rod en fason pour ki ou kapab fer sa rebwazman arive si oule en pti pe pli vit, pour ki area pa ganny reste expose de trwa mwan, de trwa lannen, si oule. Msye Labrosse i dir ki pour kapab akseler sa travay, sa lakonpannyen i kapab fer son aktivite kas ros par faz, ki a donn letan pour replant pye dibwa dan bann landrwa kot zot pa pe travay. Vi ki sa landrwa i en landrwa ki anba montanny e i ase sansib, bann aktivite pou kontinyen ganny sirveye pour asire ki i reste dan sa norm ki Minister Lanvironnman i aksepte e agree. Sa departman pe drafte en seri rekomandasyon ki pou prezant avek sa lakonpannyen demen, ki pou osi enkli en dele letan ki sa lakonpannyen i annan pour swiv sa bann rekomandasyon. Propriyeter diferan laboutik Victoria Arcade pa ti kapab ganny akse avek zot laboutik bomaten. Sa i akoz voler ti'n kase e vole. I annan trwa laboutik ki'n ganny afekte e depi yer swar menm lapolis in atrap trwa sispe. Sa trwa laboutik i Timuji ki vann bon komodite, Rodian Fashion ek FM Boutique ki vann lenz ek lezot akseswar tel ki mont, soulye ek sak. Voler in kas laport laboutik e ganny akse anndan. Propriyeter pa'n pare pour koz ek SBC devan kamera. Me bann travayer kot Rodian Fashion i dir ki plizoumwen se bann mont, sennon ek larzan sanze ki'n ganny vole. Kanta Daria Soliadi, direkter Timuji, i dir ki sa ki'n antre dan laboutik in kas lakes ek kof e pran larzan ki ti annan ladan. Zot in pran anviron 4500 roupi dan kof. Dapre Msye Soliadi, se te ver 10 er edmi ki sekirite Pilgrim ti averti li ki annan dimoun ki'n antre dan laboutik. Laport kot Interlotto ti'n kase pour zot ganny akse dan laboutik e zot in osi pas par vit pour ganny akse ek lakes. FM Boutique pa'n oule donn nou plis detay lo bann keksoz ki'n ganny vole dan zot laboutik. Bomaten, bann zofisye lapolis ti prezan kot Victoria Arcade pour kontinyen anmas levidans avan ki bann propriyeter i ganny akse avek zot laboutik. Depi yer swar menm, lapolis in atrap sa trwa sispe. Dapre lapolis, enn parmi sa trwa sispe ki'n ganny arete pour sa bann ka kas laboutik e vole dan Victoria Arcade, i osi sispe dan lesey pour kas batiman Absa Laveni Lendepandans e vole dan en transpor deryer sa batiman. Lapolis in aret ankor trwa sispe sa wikenn ki'n pas ankour ozordi e pe rimann zot osi ziska le 18 Zanvye. Sa i swiv lanket ki lapolis pe fer apre ki zot ti aret senk sispe boner semenn pase Praslin pour lofans lenportasyon e konplo pour enport drog kontrole. De fi, 15 e 17 an, e en garson 18 an, in ganny sarze pour lofans donn fo lenformasyon e gaspiyaz resours. Tou le trwa in ganny large. Dan en lot ka, en garson 18 an ki ti ganny atrape par propriyeter en lakaz La Louise apre met dan lanmen lapolis, in pas ankour bomaten e pe rimann ziska le 23 Zanvye. Sa garson i deza sispe pour kase e vole dan menm lakaz le 19 Novanm lannen pase e lapolis i dir ki zot ti pe rod li pour lofans vole dan loto Mont Fleuri. Lapolis in osi raporte ki drayver sa pick-up ki ti tap en zonm 38 an Pointe aux Sels yer apremidi, me ki pa ti arete, ti raport kot gard santral yer swar. Sa zonm 38 an in ganny trete apre ganny large. Lakour Siprenm i reouver demen avek en lanmes Katedral Sen Pol. Sa lanmes pou swiv par en parad atraver lavil e en motorcade ziska Palais de Justice kot Sef Ziz pou enspekte gard doner e apre fer son diskour dan lakour. Sa diskour pou an direk lo SBC 3 apartir 11 er bomaten. Tenm ki'n swazir pour sa nouvo lannen i lazistis avan. Sa tenm i met lanfaz ki malgre bann devlopman ki'n annan resaman dan bann ka kriminel isi, avek en logmantasyon dan bann dimoun prominan ki pe ganny sarze devan lakour, lazistis i ankor e pou reste touzour premye. En kominike sorti kot Zidisyer i dir ki san pran kont lekel sa dimoun, afilyasyon politik, pouvwar, larzan oubyen son swadizan lenfliyans dan sosyete, ankour i lazistis ki pas avan tou. Pou osi annan en laket separe dan legliz pour en zes bonnfwa ki Zidisyer i swazir pour fer e i pou donn larzan ki ranmase lasosyasyon Cancer Concern. Ozordi, le 9 Zanvye, regilasyon pour tir vit nwanr e bann stickers lo windscreen e sa de vit devan lo bann transpor i vin an fors. Minister pour Transpor avek Lapolis ti fer sa lanons boner semenn pase. Ozordi, dan plizyer landrwa, zofisye lapolis ti pe aret bann transpor pour verifye si drayver pe respekte sa bann regilasyon. Stasyon servis tenny dife sovtaz Anse Boileau pou fermen akoz leta sa batiman ki pe deteryore. Bann travayer e lekipman pou transfer kot stasyon Anse Royale ki pou ouver ofisyelman milye Zanvye, ki vedir pli tar sa mwan. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti fer sa lanons dan en konferans lapres kot in donn statistik lo lakantite ka ki zot in donn lasistans pandan lannen 2022. Asistan responsab divizyon ki osi zofisye lenformasyon kot sa lazans, Terence Hanfi, i dir ki lannen pase sa lazans in rikord 327 ka dirzans lo Mahé, Praslin e La Digue kot zot in entervenir. Sa i 13 ka an plis ki 2021. Lensidan mazer ki'n arive, ki nou'n atenn, i annan lensidan kot ti annan lensidan amonya lo bato, kot ti annan de dimoun ki ti perdi lavi dan sa lensidan. Epi ti annan lensidan landfill osi, ki ti ale pour 9 zour anviron, kot ti konmans depi le 27 Septanm ziska le 5 Oktob. E osi ti annan sa lensidan dife ki ti arive Bushfire Pointe aux Sels. Sa osi ti al pour anviron en lazournen antye. E osi dernyerman ti annan sa dife bato. Lo bann dife bato ki ti arive lo por lapes Providence, kot set bato ti involve dan sa lensidan. Lo kote resours, ti annan bann keksoz pe ganny fer. Pour le moman, nou annan nou kat nouvo masin ki nou'n gannyen, bann fire tender. I pou annan de ki pou ganny deservi pour nouvo stasyon Anse Royale, e de ki annan pour boost up nou bann fleet ki annan lo kote stasyon Victoria. E i annan bann lezot keksoz ki pe kontinyen ganny fer pour nou kapab boost up lo an term lekipman. I annan masin ankor ki pe, ankor de masin ki pe ganny fer deor pour kapab gannyen pour boost up nou bann fleet. Lo kote bann lekipman, lo pour kote landfill, ti annan bann laprop ki nou ti gannyen avek gouvernman pour ede pour kapab servi si i annan bann lensidan landfill ki arive. E anmenmtan, i annan bann travay ki pe ganny fer ansanm avek bann lezot lazans konsernen pour gete ki mannyer pour fer pour redwir sa bann lensidan ki arive lo landfill, tel pour met bann keksoz fix an plas. Nou pe koz parey fire hydrant, bann ground monitor, bann keksoz koumsa. E sa lazans i dir ki pour konmansman lannen 2023, in rikord trwa ka ki pa ti tro grav. En lot size pour fer avek lapolis ki'n raporte ki lanket in konmanse dan en aksidan ki'n arive dan zamerant lotel Pandia, Lari Palmis, ki al ver Providence, kot en loto ti fer kolizyon avek en bis SPTC bomaten. Drayver sa loto, en zonm 26 an sorti Roche Caiman ki ti tousel ler aksidan ti arive, ti pe konplent douler dan lestoma e lezot parti son lekor. Letan aksidan ti arive, sa zonm ti pe fer direksyon Sid Mahé, tandis ki sa bis ti pe desann ver lavil. E SPTC in konfirmen ki enn son bis in enplike dan en aksidan lo highway obor sa lotel ver 10h45 bomaten. Drayver ti ganny transporte lopital pour tretman. SPTC dir lapolis ti ganny enformen konsernan sa lensidan e lanket pe fer pour determin lakoz sa aksidan. 37 etidyan lekol ladans lo Mahé e La Digue pe swiv en latelye 5 zour Teat Nasyonal Mont Fleuri. Se Chevel Dainot, en danser renonmen Lonn, ki i sorti Lonn, ki pe diriz sa latelye. Se O Komiser Britanik ki'n fer li posib pour Chevel Dainot fer sa latelye isi. En spektak final pou fer Sanmdi apremidi pour demontre sa ki sa bann etidyan in aprann. Sa i parmi bann mouvman ki en group etidyan lekol ladans pe aprann pour 5 zour. Chevel i ganny rekonnet Lonn pour son rol dan bann prodiksyon pour Bale Nasyonal Angle, ki enkli Nutcracker, Puss in Boots e plizyer lezot. Son karyer ladans ti konmans avek laklas primer Brixton, Lonn. I fer dezyenm fwa ki Chevel i fer sa tel latelye isi Sesel, i dir ki sa voyaz keksoz i diferan konpare avek lannen pase. I had the pleasure to come over to the Seychelles last year. I was on La Digue. Last time I was only working with boys. It was a great time, and just to see how the young boys were so enthusiastic, 'cause I know some of them didn't really do a lot of ballet, and it can be quite daunting doing something a little bit different, but they went with it 100%. And this time it's the complete opposite. I've got loads of girls this time, which is great. I'm working on Alice in Wonderland. I really want to use Mutya, your dance, in it. So the Queen of Hearts will be the Queen of Mutya. This time it's going to be a lot harder because there are around 40 children when it was only 16 last time, so it's nearly tripled. Sa bann etidyan ki pe partisipe i laz 8 a 18 an. Ok, mon premye fwa mon fer ladans avek Mister Chevel. Mon krwar i pou kapab devlop nou plis e i mon leksperyans ek li osi. Mon kontan ler mon ti ale. Mon kontan mon ganny swazir pour mon dans. Mon kontan bale e mon ti a voudre ganny en pe leksperyans. Depi P6 mon kapab dir mon pe danse, selman La Digue nou fer en pe dan tou. Zis dan weekend, Miss Saint-Gervais Saint-Denis i desann La Digue, dan weekend Vandredi e Sanmdi. Lo son kote, responsab Lekol Ladans Sesel, Daniel Larose, i dir ki bann etidyan ki pe partisip dan sa latelye i ganny swazir par lafason zot konport zot. Lekspektasyon se ki ler sa ki pe donn marmay, marmay i kapab ranmase e zot kapab partisip ek bann, partaz ek bann lezot ki pa'n ganny sans vin partisip dan workshop. Sa lannen nou pa pe war marmay Praslin, akoz vi ki zot pa ankor danse pour lannen pase, selman lannen prosenn, si nou pe fer, definitivman nou pa pou kit zot ater. Sanmdi pou annan en spektak final pour demontre ki bann etidyan in aprann, ki bann paran e fanmir sa bann etidyan pou kapab asiste. Madanm Antoinette Barak dan distrik Cascade in selebre son 104yenm laniverser, sa ti yer, le 8 Zanvye. Pour sa lokazyon, Minister pour Gouvernman Lokal e Departman Zafer Kominoter avek lafanmir Madanm Barak ti organiz en moman spesyal kot son lakour. Happy birthday to you. En nouvo lannen in konmanse e Madanm Antoinette Barak i soufle son 104yenm labouzi. I koup son gato laniverser ankor enn fwa e in selebre sa gran zour antoure avek bann manm son fanmir e lezot kot son lakour Cascade. Mon santi mwan mon gayar, mon gri, mon pran en bann konpannyen. Be, rakont nou en pti pe ou lavi, koman ou'n viv ou lavi en pti pe. Mwan menm mizer, mizer, koumsa menm. Manman, mon'n marye, mon'n mizer, mon'n travay kot Madanm Georges nanryen. La, apre ler zot in al Moris, mwan mon'n kontinyen travay, mon'n reste ek mon tantin, ser mon manman. Ziska mon marye, ler mon marye, mon ser mon manman ki'n okip mwan. Ziska ler li osi in ale. Ler in ale, prezan mon'n kontinyen travay, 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 ziska la mon'n marye, mon'n ariv la. Mizer pa mizer, ou la menm. Konbyen zanfan ou fini annan? Mon annan Cléma, Paul, Philippe, mon annan trwa. Apard son trwa zanfan ki fek nonmen, Madanm Barak i osi annan nef pti zanfan, 12 aryer pti zanfan e trwa pti zanfan bizayel. Garson Madanm Barak, Paul Barak, i dekrir son manman konman en madanm ki byen avek tou dimoun, ki kontan fer dimoun riye, e i vreman fyer ki son manman in ariv sa laz. Bann karikatir, yo dir karikatir. Tousala. Tousala, mon gete, mwan. I feel proud. Napa byen byen dimoun ki ariv sa laz. E mon feel pour dir pandan son letan ki'n zenn, in fer bann keksoz ki ase healthy. Manz bann manze gro manze, parey dimoun i dir, mayok, patat and what not, fiyapen, tousala. Bann manze ki fortifyan. E apre, mon pe prezimen in konport son lekor dan en fason ki kontribye towards son lasante. In en dimoun ki'n toultan la pour nou, through thick and thin. In vreman devoue pour fer sir ki nou ganny en ledikasyon. E in donn nou sa soutyen, tou sa ki ti kapab, pour fer sir ki nou vin sa dimoun ki nou ete. I annan trwa nou, mwan dernyen, mon ser premye, apre mon frer. Lezot dimoun ki ti prezan pour sa selebrasyon i Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine. La, ou kart i sorti kot Prezidan Larepiblik, Msye Ramkalawan. Mersi. E mon poz la, avek ou pannyen, e dir ou happy birthday, ki laz ou gannyen, 104, 105? 104. 104. Mersi, Msye Prezidan. Manm Lasanble Nasyonal Cascade, Philippe Monthy, ladministrater sa distrik, Berguitta Mélanie, parmi lezot. Pret laparwas Cascade, Per Herman, ti osi la pour donn Madanm Barak en benediksyon parey i fer toulezan. Ok, mersi bokou. Ok, enjoy sa zoli gato. Menm si Madanm Barak i kontan in arive selebre en lot laniverser, i dir ki i pa konnen kwa ki lavenir i annan pour li. Mon pa konnen ki mannyer mon pou arive, ki mannyer nou pou ale sa lannen dousman, dousman. Ki mannyer i pou kondir mwan, mwan ki mannyer mon pou kondir li. Sa ki arive avan, mon pa konnen. Vwala, nou swet Madanm Barak en bon aniverser. Nou'n ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ou latansyon e bonswar.